It hunahuna waray katubtuban ngan iton konsepto waray katapusan. Ako hi Dante Enaje, usa nga local artist dinhi ha Tacloban. Nagtikang ako pag-paint early 90s, an akon unang exhibit, 1998, kaupod ko hi Steve Sardin, Rex Macabenta, Joke Villasin ngan hi Anton Zeta. Bali, an influence ko an local hi Steve Sardin, amo namon influence, damo kami ito. Tapos ha international, hi Salvador Dali gihapon. Actually, nagtikang kami talaga mga surrealist an pagtikang namon ha Tacloban. Kay tungod kan Mano Steve. It akon tawag hiton akon art, organic abstraction. Bag-o ko ini hiya nga gindi-discover, gindi-develop nga style. May-ada hiya mga form nga ha nature. An iya forms, kanan kahoy, may bato. Nahimo ko na hiya after Yolanda. Paghimo ko hito, pag-experiment ko hito, pag-explore ko, amo ito nga style an gumawas. Siguro it akon pinakaiba ha iba, tungod it akon medium nga ginagamit nga tuba. Kay yana, ako la it nagamit hit tuba nga medium dinhi ha Tacloban. Actually, may-ada ito nauna ha akon hi Mano Leo. Kamatay niya, ako na nagpadayon para diri mawara an legacy han tuba painting. Para ha akon, iton tuba painting is more than an art form. It is my own way of promoting our local wine culture. When people see my works, they also take a glimpse of our culture. Bali, an kan Mano Leo, mga subject han iya tuba painting, mga traditional landscapes, sceneries. Pagkadi ha akon, nag-eksperimento akon style nga ako na la gin-develop, nga medyo modern na hiya, contemporary art. Bali, an akon proseso, an tuba, ginbubutangan ko hin barok. Ginbubutang ko ha garapon, iba-iba kadamo an barok para maka-come up ako hin iba-iba nga shades. Basically, it akon subject, it akon painting kasi, akon ito hiya visual diary. Amo ito iton kaparte hiton akon journey. So, most of my paintings is my personal expression. It title hini nga painting, "Please Don't Kill the Innocent." Bali, it iya mismo title na-explain hiton painting. Hini nga butnga nasimbolo hin masa, Pilipinas. Bali, ini nga white cloth, nasimbolo han kalimpyo niya. Kay yana, amo man gud iton ginkukuan hiton kadam-an ba, kinukulbaan nga bangin la hira madamay. Ha yana, medyo na-bloom na hiya. Nakita kita nga may-ada na mga nasuporta. Especially ini yana nga art space nga gin-open hiton K-Box. Dako ini nga bulig para hiton mga local artists. Siguro, ha paghimo hin mga events, art events, art exhibits, art festivals, para padayon hiya nga magkaada hin maupay nga art scene. Siguro ha future, adi la gihapon ako nagpipintar bisan baga medyo na, kuan na. Basta maka-paint la gihapon. Kay perdi undang, siring pa ni Mano Steve, waray man naprepriso. Padayon la. To the aspiring artists, padayon la kamo pag-practice. Kon magpe-painting kamo, unahan niyo iton creativity. Ayaw niyo hunahunaa iton commercial nga side. Kay sometimes, amo ito it nakakaguba hiton iyo creativity. Amo ito nga an mga old masters, mas maupay talaga an ira mga works han pinakasyahan nira mga works kaysa han sikat na ira.